Sambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กล่าวว่า saccaṇaṃ อันมีสมาธิเนี่ยนะ ภาวะ อันมีสมาธิมันเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าโวยดีก็อย่างแบบไปลงก็ขึ้นลงเป็นโมหะเนาะ ภาวะสัจจะ มันจะมีสมาธิ ดึงจิตเนี่ยเป็นสมาธิ อันนี้เราดูจิตเลยนะ อย่าไปเอาแต่ว่าไป จิตมันตั้งมั่นขึ้นมา Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. สมาธิมันจะอยู่ใน Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. มีสมาธิแท้ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เห็นไหม ลึก ลึก ทำสมาธิดี จิตมันตั้งมั่น ตั้งมั่น ตั้งมั่น มันไม่ใช่เป็นโมหะนะ ถ้าว่าโมหะเป็นโมหะหมดนะ ยังเป็นยังโมหะนะ จิตก็สงบสักเตื้อ Handa mayaṃ buddhābhistutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā ca sekkatvā pavedesi. Yo dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ Ādikalyāṇaṃ แปลว่างาม เอาเข้ากลางว่า คำของพระเจ้ามันงาม Majjhekalyāṇaṃ งามในภาคกลาง Pariyosānakalyāṇaṃ นี่ก็ว่างามในที่สุด จิตเราต้องน้อมนึกไป กล่าวว่า Ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyo โอ้โห เรื่องสักอย่าง จิตถึงเข้านะ เข้าใจไหม เรื่องนี้เราก็จะน้อมนึก น้อมเอาธรรมะเข้ามาสู่ตัวเรา แล้วว่า Ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ โอ้โห ว่าไป pūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. นี่เพิ่นน้อมด้วยหัวว่า ผู้เลือกด้วยว่า sirasā sirasā น้อมด้วยหัว ใจเฮาก็ต้องมีที่หัวนะ ว่าถ้าเราก็ว่าอย่างเนี้ยนะ แล้วก็กราบ มันลึกซึ้งนะ ถ้าแต่ว่าโวยโวยโวยโวย สวดโวยโวยโวย แล้วมันบ่เข้าใจ แล้วจิตก็มันบ่ได้สมาธิ มันก็โมหะ มันอยู่ตลอดเวลา โลภะ โทสะ โมหะ โดยเวลา มันบ่ เราแยกเป็น Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. มันเข้าจิตใจ ในมโนทวารพุ้น คือว่าเอาสั้นๆ ว่าเอาสั้นๆ ใกล้ๆ ได้ มันเข้าไปลึกๆ Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Supaṭipanno แปลว่าหยัง แปลว่าปฏิบัติดี Ujupaṭipanno แปลว่าหยัง แปลว่าปฏิบัติตรง เนี่ย เฮาก็ต้องนึกนะ Supaṭipanno เฮาเป๋น supaṭipanno ไหม Ujupaṭipanno เฮาเป๋นหรือยัง Ñāyapaṭipanno ปฏิบัติธรรม เฮาเป๋นหรือยัง Sāmīcipaṭipanno ปฏิบัติชอบ เฮาปฏิบัติได้ยัง Cattāri cattāri นี่ purisayugāni เป็นโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันตา Aṭṭha purisapuggalā ก็ โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อ ผลกรรมะ อันพวกมรรคๆ เนี่ยมันเป็นเสขบุคคล ถ้าผลนี่มันเป็นอเสขบุคคลแล้ว เนี่ย เวลาเฮาสวด เฮารู้ตัวหรือเปล่า Supaṭipanno เนี่ย เฮาปฏิบัติดีหรือยัง Ujupaṭipanno เนี่ย ปฏิบัติตรงไหม Ñāyapaṭipanno ปฏิบัติธรรมไหม Sāmīcipaṭipanno ปฏิบัติชอบไหม ถามตัวเอง ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติให้ดี อย่างนี้ นี่เรียกว่าสาวก Sāvakasaṅgho bhagavato sāvakasaṅgho เนี่ย เวลาสวดเนี่ยต้องนึกถึงอย่างนี้ มันจะว่าไป ว่าไปแล้วมันก็บอกเรื่องอย่าง มันว่าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย มันต้องนึกถึงตัวเองว่ามันว่าเนี่ย มันเข้าในตัวเราก็ เนี่ย มันก็ตัวเราแล้วเราก็เป็นสมาธิ นี่มันได้เป็นโมหะนะ สวดไว้ๆ แล้วเป็นโมหะเนี่ย มันได้อยู่ที่ไหน มันบอกเลิกเอาเนี่ย โมสีโมสา อย่างนี้นะ มันจำไว้ดีนะ ต้องนึกถึงตลอดเวลา สวดจะว่าอย่างไร ต้องเข้าใจเลย เข้าใจพระธรรม Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo evasaṃvegaparicedanapāṭhañca bhaṇāma se. Susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhaballayānalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭiṭṭhito viya tassa saguṇo, yo maggapākāmatabhidapindako, lokuttaro yo ca tathāgatapaṭipanno, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhitabbhayātikhetasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantaṃ bhikkhujānāyathaṃ, vatthuttayaṃ vandeyyathāpi saṅkhataṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tattha pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā, ca arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. Satta ākārasmā anantariyā pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ dhammapaccavekkhana-pāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ paṭighātagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca Seyyathajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pisakaṃ papphāsaṃ nantaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhaṃ anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayyaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayyaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ukkhucitvā ujukayaṃ paṇidhāya pariṃ vimokkhaṃ cāpi upaṭṭhapetvā, so santo vā asassati, sato passassati, diṭṭhaṃ vā assassanto, diṭṭhaṃ assassamīti pajānāti, diṭṭhaṃ vā passassanto, diṭṭhaṃ passassamīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto, rassaṃ assassamīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto, rassaṃ passassamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, dukkhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā. Anantavidhānaguṇaṃ guṇato nusāraṃ munī bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesīso eko sabbe nikkhātiyā āvuso suddhasantāno pūjānañca sattārāho Sabbakālena cucitvā eko sampayuttaṃ kato vipassanādivijāhi sīlādi caraṇehi ca susamitehi sampanno gaganātehi nāyako samāgato supaṭṭhānaṃ amoghavajjano ca so devi sabbāpi lokassa yathā Yāvasesāto anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu ārekehi upāyehi nānāttametamehi ca eko sabbassa lokassa sabbakaṭṭhānussāsako pagayati cariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu aruṇā sabbasattusu atthadānaparaṭṭhānaṃ kāyikā buddhaseṭṭhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttare uttare sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttare tisamāno vitavassa rūpakāyo acchikāyo asaraṇāyaññe dhammakāye katavakkhati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhaṃ kamataṃ phāsetvā kamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattattā ca verino. Imaṃ me dhammakkhettaṃ sadā hontu sukhī atthātato parañca dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nalā apayantāsā dasādisāsu cāti mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhanivaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhasubhasaṃ asubhaṃ bhāvaye jātivaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakato tathāpatti purāṇi kāye me guṇappaṇidhāvisorasa paṭitamhāpi guṇappaṭibhūsaṃ kāyaniṭṭhitaṃ aṭṭhārohi asuciṃ tassa kāye me guṇappeṭṭhitaṃ kiṃ kimiva kāyo yaṃ asuciṃ anto asucisampanno puṇṇavacaṃ kuṭiviya asucisaṅkhate niccaṃ yathā meghahatthālikā nānākimiva kulavasū vakkhacandanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samussayo atikicco sītibhūso pāpinaṃ guṇahupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuññāya sāyusantatiya khayaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati uppādiyā sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya essati issataṃ anivattantaṃ sattataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ uddayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjulappuppura usāvāsarāsiparikkhayaṃ tattha kho vāriputtassa sabbatthapi avāriyo suññasanthāmakuṇḍhiti buddhibhūte jinathāvayaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sagge katapañcayāna ca vetaññā bāhirajjhattupaddavā mārā mūlaṃ namissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāva vanābhaveṭṭhā caturārakkhā āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha āṭṭhikā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattakkā vattā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha pāto ca sayamatīteva imaṃ vitiyo āsevati sakkamattā bhāti sotthi vipulā atthaparibbādo seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgaraṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā pūjitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ ye vivisesaṃ narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sassapākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Jaya pañjarapālā Jalathalasaṅkhātā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu. Tuyhaṃ khamāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhiṃ hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akamamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālañcarittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ abhutaṃ tividhaṃ gambhīraṃ maraṇañceva sabbabhayāti vinassantu te. Tathāvīti catupaccāsabhaṭṭhānaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te. Jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kappeyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ katvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi aṭṭhasaccayo iddhito. Sāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenā Jinānamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ Samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake sammajite rāhulo vare dhammacakke parābhave devatāsamitiṃ tattha appamāya anappakanā dhammabhisamayo cettha gaṇanātho asaṅkhayoti. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ subhāsitaṃ. Kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupakārakaṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ katvā paṭighāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhikaṅkhamanā te kho manussā tānukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manujehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjhā rājā mahāsale uṅhe suriyasantāpe sare udakaṃ khiyatā tato khagā ca kañcā ca kaṅkakūlā rasenakā pakā yanti divārattiṃ majjhe pubbaṇisīdhiya evaṃ citte sahaṃ sattasaha ñātibhi pīḷito tena nu kho upāyena ñātidukkhā pamocayehi. Jīvitā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ atha saṃvasayaṃ sacce katvā pamocesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭosmi viññūhītaṃ abhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ vihiṃsitaṃ. Etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjunnaniddhiṃ kakkhassa nāsāya kakkaṃ sukhāya rattehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā te saccavajje pajjunno abhivajjeyya. Dhāraṇīnañca pūretvā dhanena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vajjapesi mahābhebhaṃ saccavajjapālasito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhakirā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhakirā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhakirā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena sacca saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Esā